Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chvng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we dv́ng bø̀ngtiriò lvpat mvshǿl nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní táshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan 6 tut 18 ciq kèní 21 ciq vdòng taqkèní íe. Nv̀mbø̀ng mvrù møt ráì nø tiqmaq gø búng mv̀nshì lúngì. Angmaq nø mìng vshø̀m vbì dv̀m dv́ngte rvpshì bøì dvgvp Yesu nø tìnúng mvdv̀mdv̀m dì nø kùngshí gùm shvnvngø tvp níshì ráì we svng angmaqí yv̀ng bǿà nìnø shé rvkaq shvrē lúngì. Yesuí angmaq svng ngà ǿngàe mèsèrènøngni v̄lòe. Wekvt wa angmaqí ang svng kùngshí vdùng svng dvgùng bǿà nìnø kùngshí nø welvng í chv̀ng angmaq di yv́ng svng tuqá mì. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀n mvyøng we taq nøngmaq nø vkàngpè svng rvtø̀ vrv̄m vlúmshàì kvt nøngmaq gǿ vrv̄m taqø zúmdv̀ngrì nvng dvda mì we pv̀n vrv̄m shvngbe vkàngpè gvrayí jø̀ngjǿng shvmánàlv́m v̄le. Wervt vkàngpè mèpvng cà nì we gǿ vrv̄m vkàngpè kaq ká mì nø vlúmshì taq sórí cúnshìlv́m rvt kùngà zí mvyønge. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq. Gvray mvrdv̀ng nø nvshø̀mlv́m wàíe, zayv́ng dvshálv́m tiqpv̀n gø màvl, rvgaq tø̀m dvshálv́m rì shvngbe pà tiqpv̀n cè gø màvl. dvshvngò we cv̀mré nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá dvni vrá dvkvt tāshìlv́m cv̀mrérì nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà taq nø cv̀mrérì angpè angmè maq kà tālv́m dvng kà tā we cv̀mré tiq gø ílv́m kadø dvzømkok dvtélv́m wa ìni wvng nø tiqdongcè taqkèní dvshvt mvyǿnge. Angpè angmè taqkèní vdèò angcǿ angcèrì svng shvla dø wáāì dø nv̀nggùn zíkà shø̀nāìe. Yadø tvrà shøl we dang nø nøt tǿnglv́m shvla dø laqyà v́l høq shølì we í nìnø laqyà shvla nø kà tā we cv̀mré tiq gø dvshaqí vlíng vpoqv̄me. Cv̀mrérìò shvla we laqyà shvlarì svng èyv̀ngò vrv̀m taq v̄le gvzà jòá mì gvzà shvlale wa nø nv̀nggùn zí shvringò we nø angmaqí vrá zv̀n dvtut shvla we dang svng màvnalv́m nv̀nggùn dvkv́ngshìlv́m dvpvt angpè angmè kà tā we cv̀mré tiq gø í longe. Angpè angmè maq kà tā we cv̀mré tiq gø ílv́m dvpvt vrá shvngøt dang taqkèní dvshvt mvyǿnge. Tiq, cv̀mrérì svng rvtø̀ zí ràe. Cv̀mrérì nvng lèga rø rvtø̀ kà shø̀n rvtø̀rì taq cv̀mrérì svng bǿnò nø nv̀nggùn èzíò. Yadø wàò we dang nø pà gø mví dø vshv́me ínìgø shóngnøt nvng kv́mnøt té lúnò weí cv̀mré nvng angpè angmè dvhø̀ té vzø̀m vzvplv́m dang té lúnshìe. Angpè angmè nvng angcǿ angcèrì dvhø̀ kv́m vrv̄mlv́m té vl nø relationship wa we dang taqkèní cv̀mrérì svng shvngøt we ang mvtú té lúnshì we íe. Vní, role model ílv́m gø vchvknge. Laqyà shvla nø shaqré shaqtvngrì kà tā we cv̀mré tiq gø í dvzv́r mvyǿ ni vdè nø angmaqò role model ílv́m cv̄nshì we í lúnlv́m dvpvt vchvknge. Angpè angmè taq angmaq cv̀mrérìí cv̄nshìlv́m shvla we laqyàrì svng yv̄ngshì dvzv́r ràe, dvtan ràe. Nøngmaqí wàì we dang nvng kà shø̀nì we dang nø pà gø màbúngá mì. Íni laqyà shvrárì dvtanì we mvíá mì, mvjò dang lè vpoá mì. Angpè angmè maqí cv̀mrérì mv́l taq cv̀mbyaq bukù dø tvrà shvrì we í nìnø laqyà shvla we cv̀mrérì í dvzv́r daqe. Nøngmaq gvzà shvla døcè kà shø̀nìe. Í nìnø cv̀mrérì gø wedøni dvchá cv̄nshì daqe. Vshø̀m, dvtú rà we dang angpè angmè maq taqkèní vdèò angcǿ angcèrì svng kadø dvtú ràe ma wani vpèá gvzà oqà íe. Èwa kà svng vpèí tá ngò nìnø gvzà dvbùnge, nøtshø̀me, shv̀ncè wale. Wedø mví nà gvzà dèrø nìnø vpè gvzà nøt mvbyong nøt mvshø̀m. Wekvt wedø shvngøt dvtúò í nìnø cv̀mrérì gø angpè angmè maqò dang taqkèní dvdvm shá lú ngòe. Cv̀mrérì svng gø angmaq shúngshø̀ng we dang vdè sháshì høq shvngøt dvtú dvbvng ràe. Mvgvm màshvla we laqyà dvtanshì ke dvgá rvmnvng rì mvdv̀m kadø í dvzv́l we dang svng sháò dø shvngøt dvtú ràe. Vbì, shvgún shvring rà we cv̀mrérì gvzà shvla mòngzø̀l dø gvcøp mv̄nshì we svng èyà ngò rvtø̀rì v̄le. Wedø í we rvtø̀rì taq wedø shvla we dang svng gvzà shvla le wa nø shvring ràe. Tiqkvtkvt vrá gvzà mvhøt we rvtø̀rì taq attention gvzà shøn mvdaq zí mvdaq cv̀mrérìò positive behavior svng té focus wáā ràe. Pungwà, vdèdè svng cv̀mré tiq gǿ dø cónshì ràe. Cv̀mrérì nvng té mvngūshì lúnlv́m dvpvt cv̀mré tiq gǿ dø cónshì ràe. Angmaq dø tiqdvchá èvl nø dvdvmshì shvbúng shvmvtshì kvt wa angmaq nvng vzø̀m lúnshì nø angmaq svng laqyà shvrárì svng dvtan lúnlv́m té yòl we íe. Vdèí shvngøt dvtan dø dvbù nø byobyo wácè cv̄nshì longe. Vchuq, angmaq kà svng táā ràe. Cv̀mrérì shø̀n we kà svng táā nìnø cv̀na kvt wa angmaq svng shúngshìe. Vpǿ shvring dárì wa nø nøtshø̀m dvbùlv́m í longe. Vl daqe. Shvngøt, gvdiq di ràe. Vyá mvdaq. Nøngmaqí shø̀nì dø dvtúì dø táā nø cv̀nì kvt gvdiq die màyà dálì wa nø nøngmaq svng kv́m vrv̄m nø té vpǿ shá lú ngòe. Wekvt wa shvla we laqyà svng cv̀nlv́m nv̀nggùn té lún daqò nø zv̀n dvtut laqyà tiq pv̀n dø dv́ng vrv̀m taq tøptøp í nø nøttǿng we cv̀mré tiq gǿ í lunge. Vrá nø vyv́ng mvkø̀m zøp we dvtanlv́m gvzá v̄le. Wedø ínìgø ya tiqdongcè taqkèní dvshvt we íe. Wervt kà tā nø laqyà shvla we cv̀mré tiq gǿ í dvzv́l mvyǿ nìnø mvdv̀mø shø̀n bǿngà we tìyø̄ rì svng gulzǿmshì lúnlv́m dvshvt we íe. Shvngbe kaq svng oqà. Tiqkvt bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿí we Saint Boniface ò lvpat mvshǿl svng tá lúnshìlv́m í longe. Germany móngdàn ò gvcā gvbà tiq pè í yà ngì we Saint Boniface nø AD 673 nǿng England móngdàn Grejidvn taq gvl yà ngà. Ang vsvk pungwà nǿng rvtø̀ taq angmaq chø̀m svng zaqlèwàng tuq ráì we shvrúngshúrìò mòngkà lún bǿà mèpvng ang lvpat svng svng gvray bv̀nlì taq dvzaqshìlv́m nøt rvtshì yà ngì. Àng nø Nasaling taq vl we Saint Benedict shvrúngshú zùng svng gong yà ngì nø weyv́ngø ni zùng øpshú tiq gǿ bø̀n we høqshaq vl yà ngì. Kàru paqzí dang taq àng nø gvzà bø̀ngshv̀ng we tiq gǿ í nø Latin dvcì kàru svng gø dvtøpá ráà pè gø íe. Shvrúngshúrì svng shvngøt dvtú we mòngkà bukrì mv̄n yà ngà. AD 718 nøng taq nø shàbín koqkv́m pè Gregory vní pè taqkèní àng svng Germany móngdàn taq dvbùshv̀ng bv̀nlì svng shølshú tiq gǿ ku dvzaqshìlv́m vmíng vkang zí yà ngà. Àng taqkèní cáng noq we tóng svng gvcvt nø Gutenberg shìgùng mvdv̀mø vl we Doba ò shànshér we angmaqò shǿngrì svng gø rømà yà ngà. Vsvng shvngbeí welòng nø àng svng cáng rìí dv̀m zí lú ngòe wa nø dvda mò we ínìgø àng kaq kadø gø gvcvt mvlú nò we rvt gvray dvbùshv̀ng bv̀nlì nø tiqni mvdv̀m tiqni téwa dvgùng dvbung lún daqà. Wedø àngò dvbùshv̀ng bv̀nlì svng vpǿ shvri ngàò we ku shàbín koqkv́m pè Gregory shø̀m pè taqkèní àng svng Mainz myuq taq shvrado gvbà vyā svng dvngà yà ngà. Saint Boniface nø àngò lvpat lv̀ngdø̀m rvtø̀ rì svng Netherland móngdàn taq vl we cáng noq tóng lvng vsvng rì kaq dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng we bv̀nlì svng dvzaqshì yà ngì. Weyv́ngø ni AD 754 nøng taq doqgum wamà taq vl we rvtø̀ ngv̀nshà tiq mvdò taqkèní àng svng shaq nò nø lvpat be yà ngì. Weyv́ngø àng nvng tiqdø vl we lv̀mboqrì shvngbe gø lvpat zíshì yà ngì we í nø àng lvpat shì mvbe rvtø̀ lv́ng yà ngà we kàru bok nø àngò shvwi vmat we í rvt dèni høqshaq roqga rò we svng gø yv́ng lúnshìe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywà tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá.